Petit Khalilou abe jana bunu media ibe ndel ma ko petit ibe ndel ma ko petit d'accord Yati ça va Assalamu alaikum badi numbal kontona mamondi togona jamuna kotana kenta Allah halim fama albe be hero kono alhamdulillahi rabbil alamin yo alamu hero to jiri la nyimbe ndari kankisi mantoro kol matari kharja hefirinke nimbadi muslimo be men be kayti koto men be barakoto alma soni ala be men be silo kan al musilo fana soni ala waliye men nyum mana kuta alamu barako nin kayti ko soni ala be kasu sagina flo di mbema kila hormato kila darajo la nani fa barakula bakan madina hormala bilum ba hormala inshallah ya rabbi salli ala muhammad bari misil molo kortana kende mola je alla alfalo alla dimbaye lo kortana antela je alhamdulillah ya bon nabi kacante jam fala jagonya kuntonte jam fa jagola wonya mais kacam même mot c'est très important pour tout le monde pas seulement moi mais c'est pour tout le monde donc kusiyama mbekeri na société kono kusiyama mbekeri na musulmé kono vraiment c'est dommage rafo ko be musulmé ya le supporter kango kay be sali kan be sunka dungale bo barasi falla vraiment c'est sa fono e bake kango nya dorna mais intéressinte o salola parce que fi hawo kusifal el bula ul kelu fi khol el bula yo wol mum monti hada madi men halon ibeta kam morolia wandi dinu bara khala duniya tinya wandi dinu bara kha anyamo men sotola ami wo sotono bon c'est pas question kha fo mo men doron beta kanje mais moro men fanan ba baro la itsi wakili ko bara sifal dabla mo bara fo khala duniya tinya ama nafa soto am nyamo men sotola duniya balo kon la itela bara jago kun o manna wo soto adu ala hada lumenna akhabla banku kulokan aka kharja he men kala nito ko khafo ko itemi o kharja he yo bulla ko feyta kata morol ya ko bara badi muslimolo o mo kummenti kummen ngalon amankan kala ala nga dabla mo men hale ba barola al siferi kala hadabla nim men ngalon fana idunta barola kana dunga to mume ku kendende ala le hante da ala le hete da kharja he membentela ala le ko da ko dintema kharja he mem fana betela ala le ko ditema nte mi tati nyano ite mankante ta fana tati nyala yo me isi solution nyini ngala ifulan nin kana tambila o mundi abi baro men nay fanan so nyogo nyini albe ha kanya nafulola yo me e kana fa ha ke ba samala moro le ya khabara bari nafulo men babulla wonte te bulla na faman soto o kolla badi muslimolo mo men hale bala al si sabari al khafero kal khol dabula in duniya nyin kon la be mi kanya no ala khanda mankili nyandu mikili nyano fana ni ala ha mendintema wonte te bulla isi solution nyini iba soto la nyamenna bari kana fo khafo ko iba nsambala morolia wala khafo ko ibeta la bara jagol kala khantela sagi koma nafa sintala mo men bala asi wakila al habla ku kendente nte mo jahanka dineti nyimun tela fierté ti bi hafo konta hasiginga conversation ki jahanka kanna ndungalo jahanka din siama beje ni hanyin kuma kanna me ifananu be ite sitilale pour i xa ñoxonke ni mu sensibilisation ne timbe xa ñoxon sensibiliser xa ñoxon bula sila kendo kan katu na mo si manda fa ante menjenti fa nsitar silo do ka sila kendente mais ni nga mo do la kumo la me ngalo asimbula sila kendo kan sim fanna fa la sini donc alansi fero be ke badeno alanga ñoxon bula sila kendo kan c'est très important tombo la kielo c'est mo bugnato tombo sabari non même toi aussi tu peux le faire même toi aussi tu peux le faire bon tellement ki kawandi lati comme ngawle fo toujours eta na vidéo on solo fo ko mangi kawandi lati mais comme nyimmu fembenti ha nyon son hakilo lal muko ala hakumo soni ya dobulla ala ma soni ya dobul nte felenti mankara ala man londo dimma mais
kumole sonia tante bulla adu nin kumo sonia te bulla isi mogol bulla no sila kendo kan sariyam fan son talama pour hadamadin bulla sila kendo kan donc c'est pour cela nde fam menjenti bi mbake kan nde ntake kan hafa kombe fen soto kan ngato mais mbake kan ne pour mo men ha lon ibe ku jahol la pour isabula mbe hake ku kende kelalti nafa bo mbe ngol kolla yomal hiyamo ila yomal hiyamo si ben ila dunia balu fanan si ben mais ni te ko hafa ko bari ite be dunia en kolla be dunia le nyininka ite la hajunde yomal hiyamo ma ite dunga la hafo fengo fendi ni te hakilo ba ma dunia ko fete ko soto le ba soto la soto nya jahole ma badi no man nafa si soto o man nafa si le soto dunia balu kon la ala nga fero beke même mon khariati asiyata na doyata ala nga ala mutawoma ala kana fo khafo kombe ku kele sini mengalo nsina ni misala o man nafa soto badi misilmolo adu mo siyama beje bi e bole ke kan ata morolia i khabara ku jaxu bake i khana fulo soto o kola i khasagi tugu i khata sigi he kumuta i khan nimisa o man nafa soto do beje million babulla bar ni khala o million je amanka halaloti katuna ha soto soto nyame ma amanki soto nya kendeti mo mi dum mo la vie privée la bi khafo keba anyanyene na me ntel men halo mo mo muslimoldi mo nafulo kane bula ku kon la sini sina ta nimisa menna ni nimisa ta wala isi sigi foni he kumuta ifa ngafo khafo ntungalo ngani kunyi menke manka ngakela adu ibakela lumenna mo soto dal men ba fo kan ngi khafo nyin kuyin dabula mais man so ngol la kumol dankunna kat wotumna setano le be inofe adun setano nyi nala mambulo bu setano le bulla wala mo problème bati setano nyi nala mambulo bu setano bulla nambaro lam setano mo fementi a jawle asina le wakati ninga diaye adun nanata a hatari tebe kumen kon la ko men ngalon abe sondo me kon la si dema wala kan o dum ku jawle ti inite me fan soto no kon la mo man soto membe te bulla la silo kan badino ite be jela tumoto mandi setarambe aketa masiboti alamo be kisila woma alamo misilimo be kisila setano masiboma alanga fero be ki harimbi alanga silo nyine silo men ngalon nin mbulata kan sini asin nafa alanga wo silo nyine bin nabi kacha mo mundi komi nga falene bi kacha be mo mundi mo men halo be ta kam moroliya barake bara jagola badi misilimo la nga dabla ngo kharjaxe mi sanno mo simi kharjaxe sanno dunia balwo kon la kharjaxe mi forcé no i kharjaxe menti si dangolema emi dunno mo kuten kharjaxe ku ni gake wakati le bala mais labantala mo si keno millionnaire ol tibi million sitari bulla sini isi sadaka tarake mo dol be sadaka tarala bi sini isi million mara mo gol be kerin dunia balwo kon la mi ban ni hajube bi karla dunia laban kita nyadi ni hajube kende ala dunia folonya inya mole jube kende la folo ku nyuma wonte duniati tema ku nyuma nte duniati me laban ku nyuma la mo dunia balwati ala mum be sonna laban ku nyuma la ala mum kisala laban ku jago yama hada madi ni he folo nyalo dunia kon la itata fayla dunia temo kon la i hajube ya ko menke koma amanke ku kendeti i fanna sagi alama i halon khafo ibe ko men na ku kendente ila dunia laban o si soneya mais ni to ko imu ke balati ite ko dinning be silo men kan ko fete he famula wo silo le kan idunga lon khafo ila dunia laban wo hammente tela anyinyata ban ajawiyata ban wo hammente tela ite ko ila fta men na fe xoleke fe xole soto dron badi misil mol mu ku jaxu balati hada madi nyam muy hakilo tula non tole kende kule mu men ngalon mo nyam muy hakilo tula tole ni me hakilo to ayta bitala to moto man dim puru khafo ke ite ha hakil sota ko kon la asi kembe bul ni misoti ala mun kisla ni misoma badi muslimolo mbar muso nyaama kortanante enum fama keta otumana ala nga sabari badi no ala nga nyombula sila kendo kan alifa men halon khafo iba akulla ala nga fere kala nga dabula nimbotano nakumo fulan nyamu min doti wala mo futu nyomal temoti mo men halon bibe futu wala futu nyomal temolo alan si nyon son hakilo la badi misilmolo kulbe kerimbi mo ku jaxu balati ko le mo menga long asim mbesina nimisa kono la futu la wulda jigole kama ane nyon suturo
futuo man na wuli ñoxon ngay be kamma bari bi futuo kita ñoxon ngay be koleti bi futuo kita ñoxon sutura baliya futuo leti bi futuo kita ñoxon firi futuo leti adu wo manke ku kendeti ite he musu futu sunna anin farla abe kum futuo la abe munyari nge iko kokundi asake bara man din soto ika muso ngay be ika bula duniya kon la ka gaga itele dumu keti itele nyamo muso sonna hakilo la itele mu keti itele nyamo muso sonna hakilo la ite ga jube o din soto baliyawo wo be muso le la bang fa be kele la ite ma wo jube ite ko bari muso man din soto nye mba bula la mba ngay be la duniya yenne ba ding wol man nafa soto dingo mo simi dingi dino famma ala la si dingi di hadama dingma ding man ke nyindi xafo ko mbeta marché to le mba sanna ding man ke nyindi xafo ko na diata nye wato men na le mba soto la ala la si dingi di hadama dingma al sa jube mo ko dol bije isi sanji tan saba sanji tan nani kele man dingi soto lunki ala si dingi dima ni ala ka dingi dima asisa gitugo asa mutela asa jubele na hatari be dankene yari walle man dankene ya hadama dig dobe ji ala si din siya man dima bari fusi mi nafa o fana be mo ala la kitolati badi misil molo ala nga sabari ala kana nyoho ngay be hafo ko din soto bali ala mo aman nafa soto ala kana nyoho ngay be hafo ko bari musuman ding soto nafantala sariyanko ni musuman ding soto isa jube no ira musu kute nyini me wo musu folo wo palaso ikana son khafo ko bari ngani musu kute me nyini o hading soto nyenne nyindo man ding soto nye mba firandangu fente na man ding soto o mo ala kito lati bari sariyan ka mendunga atel tema futwola o man kambola je badi muslimolo nimbotano harimbi ate din soto baliya kili nemo muso dol fanan mene halon khafo bari nte man din soto nkeye ike du ngala be lori ngeye apala solla bari man din soto ay mambalang wala me ni khad din soto eni ike ha muso kutem futu wona ta khad din soto adu ngalo depuis dun tallo kon la abada ma fe en khafo iman din soto abada ma kuma bulema abada me toro akula fu fa inda be lori nga sariyan khamen tare dungal tema be lori ngolale tilinin su bari man din soto a musu fulan jangata musu fulan jang hadin soto ite kana fo khafo ko bari din tete bulla ikafu nyoko wo dinge ibo sambala ebeta morole le ya khabara ding fa wala ta morole ya khabara ding kanaka nafaka anani abawaye ding men yenti ni ikafu isina muso khasoto amata ma tombo alale hadiyama ite men yenti na hatari ima soto iman kuke alale he balati bari sala hafu ko ala kitolom mo si kana songama mo men halu ni babarola al kanake ke tante mo si mankan sonnama ngo moro si dunia damutal doliyenne he bula sila jagoka sini isi nyala khala isi buluba jube he mara jube mi morje ini la ke baro la bije badi misil mol moro men khale ba baro la ala dabula ni mogo tate ya hafo kari ni bara nyin kenye isi mira hafo ke ifana nga dingle li soto do fanan si taxale no inyo ko moro do ya hafo kari ding bara nye ibe bara jago men na sal hafo ka bisa gile fana male al kanake ku kendente badi misil mol mo siman kan son nama ni menna bara mu ikhadabula ni menna barante kana dunga to mume ni bara jago in dunia balo kon la ama nafa si soto nafa fuilen tala bare misil molo nin ta mira wato dolbe je hafo ko hadama digi idunna ta mogol bulle be sagila mogol bulla itente fenna ko fo xalo mogol la dunia balo no fe dron bara jago ke tulum mogol la e khela dunia tinya sini ta fangana ta tan nimisa o man nafa soto ala ngam mira badi misil molo ala ngam mira yala watu wati ninde solfo nko mo man dafa hadama di kita nyaaw nyandi mi habe soto no mi ha men soto isa la khafo le mite tati men nga men soto wole fana mo fana tati
isi mo wolje bi million be bulu nga fale nyamenna ila million si bang isi laban sadaka tarala isi mo wolje milliaro be bulu ila milliaro si bang isi laban sadaka tarala badinglo o be mo alala la baroti ni ala ha menke menye ala nga tuwo bulla wala tamoti badi misil modo jommi jonna harja ke tano ala nga fata nyoko baro ma badinglo ala nga fata nyoko baro ma nafa soto ala nga fata moriya tagoma nafa soto badi misil modo mo miya fata ta moro ya hadwa ke i hajo hajara ta moro ya hadwa ke hajo hajara mbe ko tarle bar ta moro ya kar baranye karla dunia hatinya e badi misil modo mo kunna gwa taguman se dolati ala mum be kisilawma alan kana so nyoko baroma isi mol je bi ibe kare ka darja karbe abe to soto la doro isa je tata moro ya ga bara abayini sa te fankon la man la fi ga je nyala est-ce que ite si mira lungilen ga foko ite be dinglel soto la dinke ti golemiti wala demuso ti golemiti idunga toro ke nyame na heding soto idana mem fanam bay wo fanan na toro ko nyala ga soto la nga sabar de badi misil molo kono nyin duniya man nafa soto nyin duniya e meta nyin duniya kono nyaawu nyande lunkili be falale ni fata lungolo ndi iya ko nenke nyin duniya balo kon la mo fo malaikol he nyinin kala e hanyi menke duniya nyin kon la anyuma bang abete ma bang lunkili fo malaikol si nyinin kala ni ta man ko ke duniya kono ko fo ku jahollem ha mo wandi dingli samba morol ya he bara ha wandi dingli samba morol ya hela duniya cinya itala baro ke taw damma malati ni fata sini wallahi billahi tallahi duniya fu intete fo a jahannamo bade misil mo ala nga sabari men ala menke menti ala ngotu wonya ala menke menti ala ngotu wonya mo mi mo la duniya tinya no foni he fambata ala nga sabari badi misil mo fen fen ni nabe andre to njube la be kontonna ba fala len fana ala baraka duniya en boñale fo nga ñon son hakilo la hada madin siman dafa duniya kon la moy kita nyaaw yandi miya be soto no mais au moins ya men soto no mi de harja heti isala khafo ala le fana ngo ditema membe membulu ala ngo to bulla Allahu akbar Allahu akbar kon ñin duniya balo be hada madin siyaman nene kam wato dolu be je hafa kontel mo nalalati mo nen fi ke mo nalalati iben inata la lunkilin doron foni mo golina tera koko kare tumbe ten duniya balo kono bar kete mom futi fasen nin ke la duniya balo kono ko fo wande din ngaybo itela baro be ke ta wolti duniya kono mo ko si miraje ma kende Omaro abe nyaari le fofana ko tanante num fama badil be kafu ñogol ko tanante jall num fama alhamdulillah kumo mandi bad ni hamo hoje kumala man dele soto ni ade soto enta kumala ni hada madi je hafo ko ihela baro be bula hafo kebe sigla hakuma iman de soto ni hade soto enta kumala badi misilmol futuwo kono la alansin hakilo tuje bake futuwo mo kulati ko menga long a hakko siyata kende futu kel nin futu musol tema sina mal damma tema mo kulati ko menga long mo si hakilo to kende sina musolu fan mo men ha lon fanan ibe tala iketi la morol ya khafo ko habara akana musu fulan jam futu wala na musu fulan jam futu ala sariyan khamen fo futu kon la o kana ke o fana manki ku kende ti mo men muso men bo baro la fana nga ferke ha sabari mo men fanan bo baro la alang ala sabari muso men hale ba baro le ya ferke ha sabari wala kemme ngeta futu a he futu woro tangalla kayna tala luwo kon la adum
misilme ya gole fo sariyan sonta male ke ha musu nani futu atele baro menti futu kon la khitili sariyan ha men fo futu kon la gola tili ni isonda ke ha musu nani futu anata sariyan ha men fo ama wala tili ni lafta fundila futu kon la isi funti katun na ite miya munyano o manki problem bari ite kana son hakko tala khafo kebe ta moro le ya kebe ke barala kala dunya tiya musu siyama ne so kebi men hale be bari kebe futu musu fulanjam futula ebe tala moro le ya khabara kala ke ya mutala idu ngalo khafo muso be futu kan wala kam futu nte dunnete ne muso tema badi lal mala ko mu ko haram rilti ala man songoma dino fam man songoma mo ko nyam musabara la xanon fanan ko be kese la dimbal kunna ni me ngala ha fo imi sigino ini sina muso mi sigino keku afi ke ha fo nte laftan nal e xana julo dimma nte ni sina muso nde sigilano yo bara man jare ha fo kebe ke bara la ha fo ke bala ke yalla mutalala aman jare ha fo kebe ke bara la kala duniya tinya nafantola o man nafa soto ni sina muso misigino solution kute nyini sariyan sonta manyame na ita bo futuola o manke problem mais est ce que ri mira lunkilin khafo ko i khadingilal soto ke ni be ke barala est ce que ri soto i ri mira o man lunkilin adun itte dun futuol dun te ni kete ma fo i khadingin soto musu kute men fana benala futuol be dun nani kele tema fasi dingi soto mais ni ite wakil ta futu kela futu nyati nyabulla bade misilumo mo kultide ko men ngalon hadamadi fana nyam ko mala non kanne kende de ala nga sabari bade misilumo bi kumo bi kaccante jamfa kende la ko mi nga fale nyame nante jamfa kende la bari ni ala sonda samedi kuten kuma kuten fana be je men ngalon be sagila kan yalla nala kila sonta nabi kacca bandula wala munyinti mo men fana halon ibe musul tukange koma komi wati ninte sinyi nafo mo men hale be musul tukange koma tamo sariyan fanga fo nyamenna mo siamansi o sariyan ta tambile bari ni he musutu koma wato mennal khafo ni wosita idungala khafo ite minano fero beke ni be musu afale musu yenne akasigi ke kutenku asigi ke kutenku wonde problem ti mais ni ba fale musu yenne fana khafo makono na sonda salam salihina na man son sariyan khafo nyamena alsa ko nya o manke problem ti bari ikana fo khafo ibe muso mutalale sanjalu abe mutari nye bulla itente nala musonta fan sotola din soto tumo si tambi muso bullale adu sariyan ha menfo o tumo tambitale ite fani muso sigital ha menfo o tumo tambitale iman son nala iman muso la kan diyama hafa sigi mo tenku mo men fanan bola al siferi kala sabari al gol dabla o man nafa soto o man nafa si soto in dunia balo kon la mi dispiace tanto Elisa, tanto non posso parlare in italiano perché è troppo delicato, quindi ci sono le parole che è un po' pesante da dire qua, ma quello che più è importante, ti ringrazio però per guardare questo in diretta, tanto tu e Bricci siete grandissimi, allora magari la prossima volta parliamo anche un po' di italiano, sarà piacere però, ma vi prometto che la prossima volta parliamo un po' di italiano, va bene? Ok, non ti preoccupare, magari ci vediamo un giorno così ti dirò tutto quello che ho detto qua, va bene? Grande, ciao, buona serata. Ok, bare misil molo mbal bulala folo mba falale almu suwato khayro siala alamu nsonna hakilo la tari alamu mbe sonna hakilo la kila hormoto kila darajola nani mba barakola fo bilum ba hormola insha Allah ya rabbi sallallahu muhammad ala barka bake